Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 36. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve naˍ riˍ, ngaˬ hui ve phone moˇ htuˉ hk'aw lo keu taˍ laˇ ve naˍ riˍ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ gaˬ peuˬ ve le k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1947 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ leh, Bulletin of the Atomic Scientists k'oˆ ve awˬ moˍ chi, Doomsday Clock k'oˆ ve le, miˬguiˬ luˬ-e tuˬ ve, miˬguiˬ paˆ-e tuˬ ve htaꞈ nyi tuˬ ve naˍ riˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ te yehˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ riˍ oˇ ve awˬ leh meuˇ miˬguiˬ luˬ-e ve paˆ-e ve awˬ yanˇ k'oˆ ve lehˬ, midnight tehꞈ k'oˆ ve shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ-e k'o lehˬ, miˬguiˬ chi luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ, naˍ riˍ oˇ ve shehˍ k'aw hkui gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, 85 second ceh tiˉ cawˬ ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ 4 second k'awꞈ vaiˇ la ve, miˬguiˬ luˬ-e tuˬ ve paˆ-e tuˬ ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ tawˆ la ve naˉ, shaˍ taˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui tehˆ nyi tuˬ ve, miˬguiˬ chi luˬ-e tuˬ ve paˆ-e tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ k'o nuclear weapon tehꞈ k'oˆ ve, nuclear k'oˆ ve laꞈ caˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh yehˇ a laˇ k'o, oˇ ponˬ laˬ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˍ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ, Japan Ziˉ poˍ mvuhˇmiˬ lo, Nagasaki hk'e ve awˬ hk'aw lo, Hiroshima awˬ hk'aw lo hpehˇ kuiˬ taˍ ve aˬ miˍ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ ha pu hehnˇ jaˇ ve aˬ miˍ shiˍ lo, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ a laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ chi luˬ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi USA Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, Russia mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chaw chi hk'e le ve laꞈ caˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ lo chi hk'e le ve laꞈ caˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te maˇ haꞈ shaˉ k'o, htaꞈ ma hpehꞈ le, maꞈ hpehꞈ htaˇ chi ve yehˇ a laˇ k'o, miˬguiˬ chi luˬ k'ai tuˬ ve cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ maꞈ hpehꞈ a te ve bawˆ daꞈ a te ve hk'a biˇ g'a ca g'a lehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ ve sha taˇ nyi k'o dawˇ sha tuˬ ve maˇ cawˬ. Laꞈ caˉ oˇ ve pa taw nyi ma uiˍ ve, laꞈ caˉ oˇ ve yehˇ a laˇ k'o miˬguiˬ chi paˆ k'ai tuˬ ve chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na leh maˇ cawˇ daꞈ leh, Russia Ukraine htaꞈ g'a lehꞈ ve hk'e le, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ pawˆ awˬ keu mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kaˍ hpawˇ g'a lehꞈ ve hk'e le, Aˍmeˍriˆkaˍ USA kaꞈ awˬ pawˆ awˬ keu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a caˇ g'a lehꞈ ve hk'e le, miˬguiˬ teˇ maˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ paˍ awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'a caˇ g'a lehꞈ leh, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve te a laˇ k'o, aˬ miˍ shiˍ lonˉ oˇ ve hpehˇ a laˇ k'o, oˇ miˬguiˬ chi teˇ hk'e tiˉ paˆ-e tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ tehˆ ve ceˇ. Ca taw oˇ ve chi maˇ g'a cawˬ la tuˬ awˬ pon, UN k'oˆ ve le, United Nations k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ teh leh cawˇ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ kaꞈ, laꞈ caˉ cawˬ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ cuˇ gaˇ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ le. Oˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hpaˍ kuiˬ awˬ hk'aw climate change k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ ve pa ve vaiˇ jaˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ na hpawˇ lo cawˬ ve a ngeu hk'aw k'oˆ ve chaw, miˬ ma teˇ maˬ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ uiˍ jaˇ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ haw jaˇ chiˆ jaˇ leh kuiˬ peuˬ a laˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi mvuhˇ taˆ la k'o, miˬguiˬ chi iˉ kaˆ htoꞈ tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa ve climate change k'oˆ ve chi aꞈ nyi leh, miˬguiˬ chi paˆ-e la yoˬ mehˍ, luˬ-e la paˇ neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ tehˆ ve chaw pandemic k'oˆ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la leh a naˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ suh ve, lehˬ teˇ hkui k'awꞈ nyi Nipah tehꞈ k'oˆ ve a naˍ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve, Covid peuˬ k'awꞈ Nipah k'awꞈ tawˆ la leh, g'aˇ hteꞈ teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ a naˍ tawˆ la chehˇ ve, a naˍ naˍ beuꞈ pa taw kaꞈ miˬguiˬ chi paˆ-e la yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw AI cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh cyber war, AI cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh maꞈ te kuiˬ lo yehˇ a laˇ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ a laˇ ve, laiˉ ceuˬ AI tiˉ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, AI cuˇ leh maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpu piˇ a ve maˇ heˆ sheˍ le, laˇ lehˉ a hk'e le g'a yehˇ ve software teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh AI cuˇ leh te k'o, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'ai laˇ ve, liꞈ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh yehˇ g'a ve, chi ve htaꞈ pa taw leh chi ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ htaiˍ mvuh la pa taw, chi teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ te ka tcuh tiˉ teˇ geh hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ chi paˆ-e la yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-aˬ ve yoˬ tehꞈ, Doomsday miˬguiˬ luˬ-e tuˬ ve haꞈ naˍ liꞈ tehˆ maˍ laˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ beuˆ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'o chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve laˇ k'oˆ mehˆ k'o chaw yaˇ te ve. Chi pa taw miˬguiˬ luˬ-e tuˬ chi G'uiˬsha maˇ te. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ shaˉ leh g'a caˇ g'a lehꞈ daꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. chaw yaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, chaw yaˇ ve nyi ma uiˍ ve, chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi ve, maˇ daꞈ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na kaꞈ nawˬ te k'oˆ lehˬ paˆ e tuˬ yoˬ. Mawˬ htawꞈ ciˇ ve a yehˉ yehˉ ciˇ nawˬ chi hk'e te ciˇ k'o nawˬ teˇ hk'awꞈ maˇ hkanˍ nawˬ mawˬ htawꞈ luˬ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ kaˇ g'aꞈ ve geh jaˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ kuiˬ g'aꞈ k'ai ve, nawˬ chi hk'e tiˉ te k'oˆ lehˬ, miˬguiˬ chi nawˬ kaˇ chi teˇ hkui tiˉ luˬ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˍ chehˇ kaꞈ maˇ na k'o, oˇ hk'e te ciˇ k'o hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ le. Miˬguiˬ g'aꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ luˬ la yoˬ, luˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hkawˇ a kaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ na leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ luˬ tuˬ tiˉ k'awꞈ te k'o, miˬguiˬ chi awˬ luˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e le chi awˬ a sho-eˬ taˍ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htoꞈ ma hpehꞈ la, oˇ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a nawˬ hui a mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve, rapture k'oˆ ve k'awꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yaꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ leh hk'a dehꞈ shaw taˍ awˬ mehˍ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o, oˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu g'a maˇ shiˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve doomsday clock chi ve aꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ luˬ k'ai tuˬ ve naˍ liꞈ aꞈ cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve chi ve aꞈ cuˇ leh kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve kaꞈ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Neˇ la jaˇ oˬ ve miˬguiˬ chi luˬ k'ai tuˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ chi ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ uˉ peunˍ mehˍ, chaw yaˇ maˇ la tuˬ te-o mehˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ maˇ haꞈ shaˉ maˇ uˉ peunˍ leh chaw yaˇ maˇ la tuˬ maˇ te k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi miˬguiˬ chi ve htaꞈ te luˬ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo le, aˬ miˍ taˇ tuˉ k'o kaꞈ tuˉ k'o awˬ hk'aw leh hk'aw yiˍ lawˬ yiˍ k'ai tuˬ ve leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ ma hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ caꞈ yehˬ taˇ teh mehˍ, mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ htawꞈ yehˇ k'o chi ve mvuhˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ chi aˬ miˍ tuˉ ve chi maˇ heˆ. Yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aircon awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shaˉ, mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, caꞈ yehˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ shaˉ chi mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ ma lonˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ ma lonˉ chi ma ma ve chaw ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ leh tawˆ a ve mvuhˇ hk'awˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui ciˇ toˇ chehˇ ve, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo hpehˇ tawˆ e chehˇ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve aꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw, oˇ maˇ mvuhˇ miˬ lo aˬ miˍ tuˉ jaˇ pa taw ngaˬ hui htaiˇ miˬ gaˬ ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ gaˬ mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ yeˬ pehˬ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˬ miˍ tuˉ ve awˬ mvuhˇ hk'awˇ chi ma ma maˇ cawˬ g'a. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo tawˆ la ve, aircon awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shaˉ, mawˬ tawˍ kaˇ hk'e hk'aw tawˆ la ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ laˇ k'o hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Maˇ heˆ dawˇ k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ lonˉ mvuhˇ miˬ piˍ ceh yaꞈ nyi a nyi le. Kaˇ maˇ jaˇ ve, chaw maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shaˉ hpehˇ taˆ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw maˇ daꞈ k'oˆ ve, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo mvuhˇ haw maˇ daꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ ma hk'e le hk'a biˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a, ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve shu te ve maˇ heˆ. Maꞈ g'aˇ hteꞈ te k'o awˬ hk'aw leh luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve, yehˬ teˇ yehˬ te g'a tuˬ k'o chaw teˇ co e ve yehˬ teˇ yehˬ te g'a tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw maꞈ hpehꞈ laˇ k'o, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw chi yehˬ chi luˬ k'ai tuˬ ve le. K'o chaw yaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ pa taw, iˉ kaˆ hk'aw k'ehˉ ve shi duˇ ve, shehnˉ duˇ ve g'aˇ hteꞈ duˇ k'o iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tiˍ leh ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a, awˬ tawꞈ ma g'aˇ hteꞈ k'o k'o iˉ kaˆ yehˇ maˇ g'a ve hpehꞈ ve le. Naˍ kuˉ g'uiˬ ceh maˇ heˆ. Naˍ hkawˇ g'uiˬ lonˉ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, naˍ hkawˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, chi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ neˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o, hk'aw lawˬ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh bvuhˇ baˬ ve k'ehˉ baˬ ve duˇ baˬ ve teˇ k'o, mvuhˇ yeˬ gaˬ k'o uiˍ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ leh miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve k'oˆ ve tawˆ la ve chi a, teˇ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aw lawˬ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ g'a k'ehˉ jaˇ ve pa taw hpehꞈ la ve, caˇ naꞈ yaꞈ daꞈ ve k'o, tiˇ pehˍ daꞈ ve k'o, chi teˇ nyi le cawˬ loˆ e tuˬ ve, chi k'o chi teˇ hpaˍ chi a shu te ve le, G'uiˬsha te ve mehˆ chaw yaˇ teˇ te ve, a shu yawˇ hk'aw te luˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Iˉ kaˆ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ ciˉ k'ai chehˇ ve a hk'a leh, ngaˬ mui kuiˬ awˬ, ngaˬ mui a ve ngaˬ mui kuiˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'oˆ leh a shu yawˇ mui kuiˬ awˬ hawˉ lo htawˆ pawˍ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ shu mui a kuiˬ teˇ hk'a nehˬ haꞈ shaˉ ve maˇ htawˆ pawˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mui a kuiˬ lo nawˬ htawˆ pawˍ pa taw nawˬ mui a kuiˬ iˉ kaˆ loꞈ la ve chi nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Oˇ maˇ htawˆ pawˍ ve chaw kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu te laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui te ve kaꞈ shu g'a hkanˍ tuˬ ve chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, taˇ te luˬ, taˇ te mehˍ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ htaˇ miˬguiˬ chi yeˬ tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. maˇ haꞈ shaˉ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ te luˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ shaˉ leh caˇ ve dawˬ ve taˇ pyawˬ te nyi. Nawˬ hk'aˇ nawˬ luˬ k'ai tuˬ ve naˬ gu ve ceh g'a te tuˬ ve, shu te luˬ a mehˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ te luˬ ve. Miˬguiˬ luˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te luˬ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te luˬ pa taw, taˇ te-oˆ k'oˆ ve, jehˇ-oˆ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi na tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te kaꞈ shu te chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ peuˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ, ka ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw chehˇ leh shaˍ tiꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve. Shu chaw tiˉ k'o, te luˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve le, miˬguiˬ maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon lawˇ hpaꞈ uiˍ leh heuˆ gaˇ leh paw sha tuˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a maˇ heˆ oˇ ve te k'o luˬ ve tehꞈ shehˍ pa taw taˇ te chehˇ loˬ k'oˆ ve, taˇ te. G'uiˬsha hkawˇ a na leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh kawˆ jaˇ k'oˆ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ luˬ e laˇ yoˬ k'oˆ ve naˍ liꞈ aꞈ nyi leh kawˆ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi luˬ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na. Haiˬ ve teˇ te chehˇ ve G'uiˬsha iˉ kaˆ htoꞈ leh te luˬ a htaˇ, ponˬ kuiˬ g'aꞈ ca ve maˇ ponˬ. G'uiˬsha hkawˇ a na leh nyi ma yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a ceh tiˉ ponˬ k'ai ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi luˬ la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, Noˉaꞈ haw lawꞈ k'oˍ lonˉ te leh chiˇ taˆ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ tuˬ ve, yuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve, shaˍ tiꞈ te leh, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ jo chehˇ ve hk'e le taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ te laˇ tuˬ ve cawˬ tehˬ cawˬ na ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ leh 21 teˇ awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve chaw a shu g'a chehˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ htaꞈ luˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh kawˆ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui k'awꞈ caˉ leh haiˬ chehˇ k'o, nyi ma uiˍ chehˇ k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ chehˇ k'o, miˬguiˬ chi luˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shaˍ tiꞈ te leh, maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ, lehˬ nyi ma maˇ uiˍ tuˬ, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ maˇ ca leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ, loˍ ve yoˬ. Taˇ te mehˍ, luˬ e laˇ mehˍ, paˆ e laˇ mehˍ k'oˆ piˇ-a kaꞈ maˇ na na leh te k'oˆ tuˬ k'o luˬ ve paˆ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve hk'aw maˇ ha paˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ nyi le le bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. Hk'aˬ ma neˇ kaꞈ neˇ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ ve G'uiˬsha cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ naˍ liꞈ htaꞈ nyi leh kawˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ nyi leh nyi ma yeˬ chehˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te k'ai ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve te yaꞈ te hpiˆ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te htaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ te luˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to nyi ma taˍ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi k'o chaw mawˇ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ hoˉ awˬ viˉ shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ liˇ hk'aˇ liˇ teh taˍ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ dehꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˉ kuiˬ lo maˇ g'a ce gaˬ e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hpehˇ te tcuh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ heˆ ve htaꞈ te maˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, naˬ ve awˬ hk'aw lo na-e tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve co ha maˇ g'a sho k'ai tuˬ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a leh shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh, teˇ geh dawꞈ daꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, suh k'awꞈ ngaˬ ponˬ bawˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taˇ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, suh k'awꞈ ngaˬ ponˬ bawˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taˇ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ nyi ma yeˬ miˬ kaꞈ hteˇ g'uˇ suhˉ k'ai sheˍ. Caˍ paˍ htaꞈ tawˇ daꞈ, miˬ haiˬ htaꞈ bawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ. Nyi ma yeˬ miˬ htaꞈ haꞈ ve cawˬ miˬ, awˬ yehˬ cawehˇ hui yoˬ. Caˍ tuˬ yeˬ ve hk'aw htaꞈ kaꞈ taˇ tuˬ yoˬ, lehˬ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ nyi ma yeˬ miˬ kaꞈ hteˇ g'uˇ suhˉ k'ai sheˍ. Caˍ paˍ htaꞈ tawˇ daꞈ, miˬ haiˬ htaꞈ bawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ. Nyi ma yeˬ miˬ htaꞈ haꞈ ve cawˬ miˬ, awˬ yehˬ cawehˇ hui yoˬ. Caˍ tuˬ yeˬ ve hk'aw htaꞈ kaꞈ taˇ tuˬ yoˬ, lehˬ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ suhˍ a shiˍ leh, yaꞈ k'aw ha caˇ htawˇ teˇ geh k'ai yoˬ. Liꞈ htaꞈ cuˇ leh, liꞈ htaꞈ tawˇ daꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Teˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ, yaˇ hui a shiˍ tuˬ teˇ geh htawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ geh chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ suhˍ ve htaꞈ maˇ kawˆ. Awˬ suhˍ a shiˍ leh, yaꞈ k'aw ha caˇ htawˇ teˇ geh k'ai yoˬ. Liꞈ htaꞈ cuˇ leh, liꞈ htaꞈ tawˇ daꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Teˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ, yaˇ hui a shiˍ tuˬ teˇ geh htawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ geh chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ suhˍ ve htaꞈ maˇ kawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, suh k'awꞈ ngaˬ ponˬ bawˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha lehˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, laꞈ ka taˇ chehˇ tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkeh chaw maˇ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ naw hk'aw yehˬ cawˬ taˍ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ taˇ piˇ leh, cawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hpawˇ a shaꞈ